Aṅguttaranikāya Catukkanipātapāḷi Masalavagga. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. အမှတ်စဉ် 7 ပုတ်သုတ်တ Cattāro me bhikkhave puggalā ātanto saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Samaṇamasalo, samaṇapuṇḍarīko, samaṇapadumo, samaṇesu samaṇasukhumāro. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇamasalo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu sekho hoti paṭipatto anuttaraṃ yogakhemaṃ paṭṭhāyamāno viharati. Seyyathāpi bhikkhave rañño khattiyassa muddhāvasittassa seṭṭho putto abhiseko anabhisikto masalapatto. Evamevaṃ kho bhikkhave bhikkhu sekho hoti paṭipatto anuttaraṃ yogakhemaṃ paṭṭhāyamāno viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇamasalo hoti. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti? Idha bhikkhave bhikkhu āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññāmacchi katvā upasampajja viharati. No ca kho atha vimokkhe kāyena phuṭitvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇapadumo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññāmacchi katvā upasampajja viharati. Atha ca vimokkhe kāyena phuṭitvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapadumo hoti. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasukhumāro hoti? Idha bhikkhave bhikkhu yācito vā bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjati, appam ayācito. Yācito vā bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjati, appam ayācito. Yācito vā bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjati, appam ayācito. Yācito vā bahulaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjati, appam ayācito. Ye hi kho pana sabrahmaṇacārīhi saddhiṃ viharanti, tayasā manāpeneva bahulaṃ kāyakammena samudācaranti, appam amanāpena. Manāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudācaranti, appam amanāpena. Manāpeneva bahulaṃ manokammena samudācaranti, appam amanāpena. Manāpaññeva bahulaṃ upāhāraṃ upāharanti, appam amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni pittasamuṭṭhānāni vā sammasamuṭṭhānāni vā vātasamuṭṭhānāni vā sannipātikāni vā utupaриṇāmajāni vā visamaparihārajāni vā aupakammikāni vā kammavipākajāni vā, tāni panassa na bahudeva uppajjanti, appabhādo hoti. Catunnaṃ jhānānaṃ abhicetasikānaṃ diṭṭhadhammasukhavihārānaṃ nikkāmalābhī hoti, akiccalābhī, akasiralābhī. Āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ Cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭhiva dhamme tayaṃ abhiññā tissiṃ-katvā upasampajja viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇāsukumāro hoti. Yaṃ hi taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇāsukumāroti. Mameva taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇāsukumāroti. Ahaṃ hi bhikkhave yācito vā bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjāmi, abbaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjāmi, abbaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjāmi, abbaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjāmi, abbaṃ ayācito. Yehi kho pana bhikkhūhi saddhiṃ viharāmi, te me manāpeneva bahulaṃ kāyakammena samudācaranti, abbaṃ amanāpena. Manāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudācaranti, abbaṃ amanāpena. Manāpeneva bahulaṃ manokammena samudācaranti, abbaṃ amanāpena. Manāpaṃ yeva bahulaṃ upāhāraṃ upāharanti, abbaṃ amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni pittasamuṭṭhānāni vā sammasamuṭṭhānāni vā vātasamuṭṭhānāni vā sannipātikāni vā utupariṇāmajāni vā visamaparihārajāni vā opakamikāni vā kammavipākajāni vā, tāni me na bahudeva uppajjanti, appabādohamasmi. Catunnaṃ kho panāsmi jānānaṃ abhisesatikānaṃ diṭṭhadhammasukhavihārānaṃ nikkāmalābhī akicacalābhī akatìralābhī āsavānaṃ khayā anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭhiva dhamme tayaṃ abhiññā tissiṃ-katvā upasampajja viharāmi. Yaṃ hi taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇāsukumāroti. Mameva taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇāsukumāroti. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Saddhammaṃ sādhu, sādhu, sādhu.